Echetz vet ejal, tul tira sotz ik'u'l inq'a xaol, ti' kam tuulb'e Jesús ib'eena'. Tan til inq'a xaol, inq'a atich kat itzi' umamb'a', uva' ta'n svaal u barco atiche. Atz motx tila uva' yeel Jesús okb'en tuul u barco xool inq'a nik ich itxutx tib' sk'atza. Pet ta'n til inq'a xaol uva' ta'n inq'a nik ich itxutx tib' k'atz Jesús, b'enaq sjunal tuul u barco. Tul maatix taq' ka't inq'a barco tu ch'aj xaol, inq'a tzajnaqix tu tenam Tiberias, titzi' umamb'a uva' najlix kuxh k'atz tal uva' motx itx'a'vat inq'a xaol inq'a paan, uva' staq't Jesús ta'n Tiyuxh te jub'aal Tiyuxh ti' inq'a paan. Tiletz vet inq'a xaol uva' yeelich vet Jesús tuch' inq'a nik ich itxutx tib' sk'atza. Echetz tokaq vet b'ene ti' inq'a barco. Inq'a tzajnaqix tu tenam Tiberias, tul b'enaq vet ti' itxokox Jesús inpajte tu tenam Capernaum. Aq'b'etz vet inq'a xaol jala el umamb'a' tal uva' atich vet Jesús, tul ex leqexoj Jesús ta'n, tul echaj tal te Jesús s-eche: Txusuljetz, jank'axetz avul tzitza, tan ilax nik qutxokax. Xe'taje, yaani ech tal Jesús s-eche: Tira toj va'l sete il in nik motx etxok in, por u jit ti' uva' jat motx etil inq'a kaeb'al aanima uva' jat ink'uch sevatz, s-ilb'al tetz uva' in u Cristo, pet ti' uva' jat motx tx'aon ex as jat motx noj ex, echetz nik motx etxok ine. Pet txok vaq' in por u jit ti' u etxb'ub'al uva' at imotxeb'al. Pet a' etxokb'at in ti' u etxb'ub'al uva' la aq'on q'esaj uva' yeel iyaeb'al imotxeb'al, a'etz uva'e la vaq' sete, in u K'aola uva' jat b'en in s-alam aanima, tan a' ine uva' at ti' inq'ab' ta'n vinb'aal ti' taq'ax sete. Xe't Jesús. Yaani ech tal vet inq'a xaol te Jesús s-eche: Kametz la qulb'e tul a' la qub'an uva' nik isaq' jub'aal Tiyuxh sqe. Xe'taje, tul ech tal Jesús te inq'a xaol s-eche: A'etz nik tal jub'aal Tiyuxh sete uva' leqe in, in vitxaj u jub'aal Tiyuxh uva' jat taq' tzaan sexo'l. Xe't Jesús. Yaani ech tal inq'a xaol s-eche: B'anetz invaatoj kaeb'al aanima b'a squvatz, ti' ak'uch sqe uva' ax u Cristo. Kametz inva'aj toj ab'an squvatz tul toj qile', yaane toj quqe ax. Tan ech ib'an Moisese snaaya, tan ik'uch va'l u kaeb'al aanima te inq'a k'uy jumam ti' taq't u maná, tul motx tetxb'u tu tzaj atx'ava', tan ech tz'ib'amal ka tviyolb'al jub'aal Tiyuxh s-eche: Taq' Moisés tetxb'u inq'a xaol etxb'ub'al uva' een tzajk tu amlika', chich u yol. Xe'taj inq'a xaol te Jesús. Yaani ech tal Jesús s-eche: Tira toj va'l sete, jit Moisese aq'on u paan uva' een tzajk tu amlika', pet a' vinb'aale aq'on tzaan, echa tetz kuxh te stxe'l, tan a' vinb'aale nik aq'on tzaan vaat u paan uva' tzajnaq tu amlika' uva' inuqul xtu'. Echetz a' u nuqla paane uva' a' vinb'aal uva' een tu amlika' jat aq'on tzaan, tul a' u paan nik aq'on q'ijsaj uva' yeel iyaeb'al imotxeb'al te kam xaolil vatz tx'ava'. Xe't Jesús. Yaani ech tal inq'a xaol s-eche: Quq'esal, aq'etz u paan b'a sqe sb'enamen uva' nik aale'. Xe'taje, tul ech tal Jesús s-eche: A'etz ine u paan uva' nik aq'on q'ijsaj inq'a xaol uva' yeel iyaeb'al imotxeb'al, tan jaal uva' la okb'en svi' tul yeel inpajt la vaayi, as jaal uva' la jeon in tul yeel inpajt la tzaj itzi'. Jatetz va'l sete tul k'uxhil inq'a kaeb'al aanima nik etile inq'a nik inb'ane' tan jat koqe je in sti'. Pet jank'al u xaol uva' a' vinb'aal nik aq'on sve, tul a'etz uva'e nik tokb'en svi' ti' inqeexe', jaaletz u xaol uva' la tx'uyev svi' tul yeel la vixvaka. Tan ti' koj voksa tu vitz'ab'al tul jat tzajk in tu amlika', pet a' ul voksa u titz'ab'al vinb'aal uva' txajon tzaan in. A'etz titz'ab'al vinb'aal uva' txajon tzaan in, uva' yeel xab'il inva'aj inq'a xaol la tz'ejxi inq'a jataq'vinb'aal sve', tan jataq'vinb'aal sve' uva' in la itz'e'vsan inq'a xaol inpajte uva' sla vaq'tku u yol tinuqul tiib'a jank'al u tenam sJajaayil. Atz a' titz'ab'alvinb'aal uva' txajon tzaan in uva' la iqe' in jank'al inq'a xaol tii uva' la til inb'an ta' tul atetz q'iisaj u xaol uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al la ib'ana, tul in la motx itz'e'vsan inpajte tvimotxeb'al q'iisaj. Xe't Jesús, ya'ne xeetvut inq'a iq'esal tuq'eeyb'al inq'a tijimam Israel tii iyolox Jesús, ti' uva' ech ma'tich talt Jesús eche. A' etz ine u paan in uva' een tzaanajl in tu amlika'. Xe't Jesús, eche snikich motx tal inq'a iq'esal uq'eeyb'al svatzaq s-eche. Kame stalax u yol nik tal naj uva'e: Een tzaanajl in t-amlika', chich kuxh naj. Tan b'a'ne yeetz koj qootzajl naj u Jesús, atz ik'aol xu'l kuxh naje, tul qootzajl itxutx ib'aal naj. Chichichaj vete'. Ya'ne ech tal Jesús eche. Ye' kuxh eyol in. Tan yeetxab'il inva'j xaol la qeon in oj jit a' vinb'aal uva' txajon tzaan in la oksan tu taanima, tan jatva'l inq'a la qeon in tul tetxa la itz'e'v inpajte va'n uva' sla vaq'tku inq'a yol tinuqul tiib'a jank'al inq'a xaol. Tan ech val u yol tz'ib'amal kataan va'l inq'a q'ex sanich tetz viyol qub'aal Tiuxh tii inq'a xaol inq'a la qeon in s-eche: A' u qub'aal Tiuxh la txusun inq'a xaol sJajaayil, chich u yol, tul la toksa tu taanima ti' viqejt in eche snik valte sete, ja'l uva' jat ab'in viyolvinb'aal tul jat itxab'a kam uva' nik talvinb'aal tul a' etz u qeol vetze. Tan taan kuxh in uva' een tzaanajl in tu amlika' ilonaj tetz vinb'aal pet yeetxab'il inva'to'j. Ti'ra toj val sete, ja'l uva' la qeon vinyol tul a' etz uva'e at q'iisaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al. A' etz ine u paan uva' nik aq'on q'iisaj inq'a xaol uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al. Poro k'uxh etz tetxb'uxh inq'a k'uy jumam u maná uva' smotx ipal tu tzaja tx'ava' tan motx kami. Pet scheel, tan a' etz ine uva' ech in eche u paan in uva' een tzaanajl in tu amlika', ja'l etz u xaol uva' la etxb'un vintxi'ool tul a' etz u xaole uva' yeel la kami. Echetz a' ine uva' tzaanajl in t-amlika' u aq'ol tetz q'iisaj, tan ech in eche u paan, ja'l etz u xaol uva' la etxb'un vintxi'ool tul a' etz uva'e yeel iya'eb'al imotxeb'al q'iisaj. Poro u etxb'ub'al uva' nik vale' uva' toj vaq' teen inq'a tenam vatz tx'ava', tan a'e' vintxi'ool uva' toj vaq' k'axb'isaloj ti' taq'ax u q'iisaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al. Xe't Jesús, ya'ne xeetvut inq'a iq'esal uq'eeyb'al tii iyolox Jesús svatzaq, tul echaj motx tal s-eche. Ke' ech la taq' naj vitxi'ool qetxb'u. Xe'taje, ya'ne ech tal Jesús s-eche. Ti'ra toj val sete, oj yeele tetxb'u vintxi'ool, atz yeele tuk'a vinkajal in u k'utxul tetz qub'aal Tiuxh vatz tx'ava' tul yeel q'iiesaj k'atz qub'aal Tiuxh la ib'ana. Pet ja'l u xaol uva' la etxb'un vintxi'ool tul la tuk'a vinkajal tul at q'iisaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al, atz la vitz'e'vsa inpajte uva' sla vaq'tku yol tinuqul tiib'a jank'al inq'a xaol. Tan yeetx kam inva'toj la aq'on q'iisaj inq'a xaol uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al tiib'a vintxi'ool vinkajal. Tan ja'l uva' la etxb'un vintxi'ool as vinkajal tul a' etz uva'e va'l inyol stuch' atz va'l iyol svuch'. Tan vinb'aal uva' txajon tzaan in, tan a'e' vixe'al u q'iisaj, tul a' etz vinb'aal nik aq'on u q'iinsaj, echa tetz kuxh la vaq't q'iisaje inq'a xaol uva' la qeon in, atz jab'il uva' la etxb'un vintxi'ool tul a' etz uva'e at q'iisaj va'n. Echetz a' ine uva' een tzaanajl in tu amlika' uva' ech in eche u paan, poro jit ech u paan uva' nik val sete eche u maná, uva' motx tetxb'u inq'a k'uy Qumam, tan motx tetxb'u u maná, poro motx kami, pet jaal uva' la etxb'un u paan uva' nik val sete, tan yeel iya'eb'al imotxeb'al q'iisaj la ib'ana. Xe't Jesús. Ayaal etz inq'a yole' motx tal Jesús xo'l inq'a xaol uva' sitxusun Jesús tu k'ulb'al tib' inq'a tijimam Israel tu tenam Capernaum. Tul sib'al etz ve't jolt inq'a nik ichitxus tib' k'atz Jesús, motx ab'in u yol, tul ech motx tal vetz tz'eche. Tza'ch ve't inq'a yol uva' nik tal Jesús, tan jaal koqch ve't invaaj la ole' tii k'uluxh'e'. Xe'taje, tul yek ichb'ente Jesús uva' motx talaq ve't inq'a xaol yol, ti' teesel inq'ii inq'a iyol Jesús. Tanul inq'a xaol uva' nik ichitxus tib' sk'atza, tul ech tal ve't Jesús eche. ¿Maqetz nik ink'axb'isa ex tuch' inq'a yol uva' nik vale'? Aal etz eb' xtoj ek'axb'tele uva' stoj etilt inq'aav ja'paj te tu amlika', tal uva' tzaanajl in, atz uva' atich in sb'axa, in u K'aola uva' qatb'en in s-alam aanima. A' etz talax u yol uva' nik val sete s-eche, tan a' vitiuxil Tiuxe uva' nik aq'on q'iiesaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al, pet jit a' la aq'on q'iiesaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al ti' etx'akto'k ti' kam uva' nik eb'ane'. Ech etz inq'a yol uva' nik vale', tan tetz vitiuxil Tiuxe, tul a' etz uva'e nik aq'on q'iiesaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al. Poro at ex ye' nik qeon inq'a yol uva' nik vale'. Xe't Jesús. Tan yek ichtootzaq itzaan Jesús jaal inq'a xaol, inq'a yeel ich la qeon Jesús, atz jaal uva' la ich-oksan Jesús ti' q'ab' inq'a iq'esal u q'eyb'al, tul ech tal Jesús eche. Ech etz nik valte sete uva' yeesxab'il invaaj xaol la okb'en svi' oq jit a' vinb'aal la oksan tu taanima. Xe't Jesús. Tul mamala ve't jolt inq'a nik ichitxus tib' k'atz Jesús, motx elaq ve't kataan u yol uva' tal Jesús, tul ye' tx'uyevaq ve't ti' Jesús. Yaane ech tal Jesús te 12 inq'a nik ichitxus tib' sk'atza s-eche. ¿Keech ex, maq ant ex toj eloqka ex? Xe't Jesús. Yaane ech tal Simón Lu' s-eche. Inb'aal, tal koq la quk'aja, tan taan axe nik alon innujul inq'a yol sqe uva' la aq'on q'ii qusaj uva' yeel iya'eb'al imotxeb'al. Tul nik quqeje' uva' a' axe u Cristo, atz qootzajle uva' ax ik'aol Qub'aal Tiuxh u aq'ol q'iijsaj. Xe't Lu'. Yaane ech tal Jesús s-eche. Ech te uva' nik aale', pet aloq k'uxh inch'exon ex se12, tan il invaal at sexool uva' atook Satanás taanima, tan ye' nik iqe in, in u Cristo. Xe't Jesús te inq'a nik ichitxus tib' sk'atza. A' etz Judase, u aj Cariote, vik'aol Simón, tal Jesús tuch' u yol, tan a' Judas la ich-oksan Jesús ti' q'ab' inq'a iq'esal u q'eyb'al. K'uxh atich tx'oq statxul xo'l 12 inq'a nik ichitxus tib' k'atz Jesús.